Hnub no peb noj tsiab peb caug nyob rau peb lub tsev kawm na. Tab tom sib kheej ntau tau lub, ib nyuag pliag ces yuav tua neeb yuav tua ncuav tib si na. Kuv thaij ntau tau lub rau nej tau saib na. Tso kiag lawm ntag na. Tso kiag lawm ntag na. Npov twg? Nteeg lauj. Ib pliag mam thaij dua. Ntau kiag lawm na. Dag lawm, raug lawm. No tsis raug. Tshwm lawm mas ni na. Raug na, raug na. Raug thiab na. Tsis raug, tsis raug. Mus sib sem seb seb puas yeej na. Yeej ib lub na. Tshuav lub nram no seb puas yeej. Lub no swb na. Swb na. Thib peb na. Sib os. Tsis raug. Lub no raug kiag ntawd na, lub no na. Raug ntawd na. Tsis raug thiab. Tau ib lub na, lub tod ces ntog ntog rau tod xwb na. Tso kiag voos 10 na, voos 10. Yuav luag raug. Tus toj mus. Yuav los raug thiab. Yuav los raug thiab lauj yom. Peeg tag nrho na. Zaum thib ob seb puas raug na. Tso kiag na, lwm thib ob na. Zoo lawm ntag. Ntau kiag. Ntau kiag, ntau kiag. Tus toj. Tsis raug lauj, tas lauj. Peb tso mas. Raug lauj. Tsis raug. Tsis raug. Sib sem seb puas yeej na. Npaum dai lawm. Ua kom hauj hauj ib yam pas tas mas. Npau hauj lawm, npau hauj lawm. Raug lawm. Xob lam thab nyiaj txhuv lawm. Tso. Tso kiag. Ua yuav raug lauj. Ua yuav. Ua yuav raug thiab lauj, ob lub lauj. Koj txiav ces koj txhaum. 80 xees los los yog 1 mev na. 80 xees xwb lauj. Ua yuav raug lauj. Ua yuav raug thiab lauj. Puas yeej thiab? Yeej, yeej lawm. Pheej vam mus ntaus xwb ne yom. Hauj him lauj. Raug kiag. Sim ntawd na, sem na. Lub no thiab lub xiav xiav puag tom ub na. Lub tod yeej tiag na. Yeej lawm, yeej lawm, yeej lawm. Tso kiag lauj. Voos no yog voos 10 lawm na. Nej sim saib seb puas raug na. Tsis raug. Tuaj ntxiv. Raug kiag ntag na. Raug kiag thiab ntag na. Saib os. Tsiab 30 nyob rau Looj Hej na, Looj Hej xeev Xeev Khuam na. Kheej kham muaj ceem kawg nkaus na sawv daws na. Nrho no ib pliag tsawv mus tuav ncuav thiab tsawv mus tua neev thiab na, ib pliag mam li thaij nej saib ntxiv na. Tsawv lawv kaij thiab. Tso lub daj daj pem no na. Raug kiag ntag na. Raug kiag thiab ntag na. Lub loj los yeej laiv, twb yuav yeej tam sim no ntag. Twb yeej no ntag. Yeej lauj, tau 15 lauj. Tso kiag los yeej tau li xwb los. Los, yuav raug lauj. Raug thiab lauj, tso lub loj loj na. Lub loj nqa loo. Tam no voos 10 tas ces toj rau voos, voos 5 tas toj rau voos 10 na. Voos 10 lawm na. Tau 25 คะแนน ces los rau voos 10. Saib na. Tsis raug lawm na. Tus thib peb tsis raug lawm thiab. Tshuav tas thib ob na. Tso kiag tas thib ob. Yog ntaus raug voos 10 no ob teg ces raug ib teg los yeej mam li laib mus voos 15 na, yog voos 10 no tsis raug li ces thiaj tias tas na. Laib mus voos 15 kiag ntag na tsam no na. Npaj siab yuav mus voos 15 na, voos 15 ces tso tig lug xwb na. Tso kiag lawm ntag na. Voos 15 tso ib lub lawm xwb, lawv ntaus seb puas raug. Deb dhau ces tsis thaij tus ntaus na, thaij lub ntawd xwb. Tas lauj. ຕຳ ເຂົ້າປຽກ ກຽມພ້ອມແລ້ວເດີ ຕຳ ເຂົ້າປຽກ ເດີ ຕົວ ນຍົວ ເດີ ແລ້ວກໍໃນຄາບແລງກໍຊິມີການແຂ່ງຂັນກິລາ. Tsam no na peb npaj hu plig lawm na, hu plig ces nyiaj pliag ces mam mus tuav ncuav na. Thaij rau peb sawv daws tau saib. Ua hnub no tsuas zoo hnub mog no, ces tsuas zoo nyoog hnub no ntshe xyoo laus tas li nrho, xyoo tshiab tsuas tas li nrho los txog hnub no ntshe kuv txiv neeb txiv li yam tsuas tuaj hu rov tuaj neeb tsev kawm mus xov Tub Yaj na, leej twg nyob deb nyob ze txiv hwb nws zus luag teb zus laus zus tes rov zus tau dua, es kuv dua muaj rooj ntau kuv rooj ntawd rooj no kuv rooj tswv los lub rooj fam kuv rooj hwb ntshe tsuas qhia kuv niam lawm los txawj tseeb los rau lawv rooj nqaij los rau hoob ntej tshiab tsuas los tau no ces los cov kwv cov tiag coj tub cov qi qhia xeeb leej kuv xeeb ntxwv leej los ces sawv ntse li los rau lub rooj fam kuv hwb los rau rooj no kuv rooj tswv los nyob ua luag kwv zaum mus ua luag. Hnub no tsuas zoo hnub mog no tsuas zoo nyoog hnub no ntshe kuv txiv neeb txiv li yaig tsuas tuaj hu rov tuaj neeb tuaj hu rov tuaj tsa tau rooj xib hwb ntawd hoob hoob kas muaj xaum tub yam no ces sawv tseeb los rau lawv rooj fam rov nqaij nyob lawv rooj no tsis saub mus rau luag teb, tsis seev mus zov luag chaw os. Hnub no ntshe kuv tsuas tuaj hu rov tuaj tsa nqa rooj ntev kuv rooj chaw tuaj hu rov tuaj neeb rooj xib hwb ntawd mus xaum tub yam nws sawv tseeb los kav lub rooj fam ces ua luag txwm ces kav lub rooj no kuv rooj tswv los kav rooj ntau rooj ntawd mus ua luag laus tsis saub mus rau luag teb tsis seev li yeej mus rau. Xub npua thwj kab tib kas. Yog neb ua sib tsoob no ces neb haum no xwb mas. Pib lawm na, tuav ncuav na, saib leej twg keej dua na. Ib tug muaj poj niam, ib tug tsis tau muaj poj niam os. Muab sab tes mus tuav. tsis sau mus rau koom tsis xav mus rau hauv caj tsis txhob tsis tu. Ua zoo muab tag tawm lawm. Nplog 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 nplog, tsis tsaug. ธนาคารเนาะ ธนาคารเจอกัน มส ทุ่งหญ้าเนาะ โอ้ย เอา สู้ สู้ เนาะ นะ ตามคุณเปี้ยงเด้อเนาะ คุณเปี้ยง 30 บาท ให้ตามผู้ใดผิดพลาด ทดสอบเด้อ เอา ไป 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 Tsam no peb saib tus qaib na, kwv tij neej tsa na, thaij rau peb tau saib hais tias peb lub tsheb peb caug dhau los mas kuj tsis tau cav ib zaug kom lom zem li no, tej zaum xyoo no xyoo pib, lwm xyoo mas yuav loj tshaj no ntxiv na. Kwv tij neej tsa na. Saib li ntawd na, npeej los zuj zus li ntawd na. Saib kom zoo zoo na. Another one ไปเบิด น้อง ทั้งภาษาลาว ภาษากลาง และก็ภาษาม้ง นี่มัน speak ได้หมดนะ Speak ได้ Peb yuav nkag siab ib yam kawg thiab. Peb Hmoob ua tsev yog cia na, no ces peb sib kheej kuv txiv tuav ncuav na. Tam no ces ua ces cov ncuav lwj kiag lawm, tsis zoo li pas tas cov ncuav poob sab nraud, tam no cov ncuav nyob hauv lub dab lawm. Pas tas rau sab nraud, rau sab nraud. Ces dhau no ces yuav hais kiag rau cov poj niam yuav los tuav na. Poj niam tuav thiab os. Mus puab es muab cov mov tshiab los tso rau hauv na, es Yij Muas thiab peb yuav los tuav na. Thaj laib cov theej los ci ho. Cov theej los ci na. ไปละ พวกเตรียมกันมาเนอะ ต้องมาเนอะ บ่มาแล้วสิเอาเบียร์ไปนำว่าซั่นได๋ Cov no mas ib li lub tsiab peb caug nyob ntawm peb Mos Xom Tub Yaj na, ces cov no cov me nyuam hluas nkauj kawm mos rau mos xya xwb os. Cov no ces cov hluas nkauj nyob Mos Xom Tub Yaj na, leej twg toob kas ces Tus no ces yog peb tus ntxhais kawm nyob rau hauv peb lub tsev kawm na. Ces nws yog Los Tsuas tiam sis nws tseem nrog peb tham no. Ho tus no ces yog peb tus nraug xwb os. Hnub no cov hluas nkauj hluas nraug na. Tiam sis cov nraug nrab thiab nraug nrab nkaus xwb na. Ces hnub no ces pov pob, pov tag ces tuav ncuav li no ces los, tsam no ces los pov pob. Kuv los twb tsis tau lawv pov ib pliag mas pov mej saib na. ສືບຕໍ່ໄປ Mus, Aib Ntsuab nyob tod. Yog ເລີ່ມ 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 ເລີ່ມ. ໃຈຄວາມຟ້ອນນະ ໂອ້ຍ ບໍ່ແມ່ນນະ ເປັນລອບລຳວົງພິເສດພິເສດ ມອບໃຫ້ທັງໜ່ວຍງານ Yog, hle, koj hle tsi? Muab rau, koj muab rau phauj los muab rau leej twg? Muab nrhav thiab mam laib thiab. Muab kiag rau phauj xwb lam tau a. Sib pauv khoom ho. Phauj Mos, tso no lawm. Yog, ces tau. Coj txoj kev tsis yog ua los mus tus saib los coj txoj kev lom zem rau peb thiab qhib txoj kev lom zem rau peb thiab. Cov qab me Yaj Ntxoov Ntse nrog rau tus niam tsev, Cas Tsu Ham nrog rau tus niam tsev, Cas Tsu Lwj nrog rau tus niam tsev, Cas Vaj Duab nrog rau tus niam tsev. Thov caw thiab. Khaj hev no na kom ob cov neeg. Ob cov neeg, cov neeg, cov neeg pom dai. Tus coj kev, tus thib ib ntawm no yog Cas Kham Vem, yog tias tus xib fwb Kham Vem Yaj Ntxoov Ntse nrog rau tus niam tsev. Tau pab ib npam ni na. Nrog rau tus niam tsev. Cas Tsu Ham nrog rau tus niam tsev. Cas Vaj Duab nrog rau tus niam tsev. Yog tias tus txiv tsis, lawv pab tus no no lawm, nav khaub ncaws Hmoob no lawm. Npog xoom xab xis, npog xoom xab xis. Haib Aib Ntsuab. Npog xoom xab xis, npog xoom xab xis. Aib Ntsuab, Aib Ntsuab, Aib Ntsuab koj, Aib Ntsuab koj, npog xoom xab xis. Tsam koj mas nplua ntxiv. ນັ້ນແຫຼະ ນັ້ນແຫຼະ ອາຈານ ທອງລີດາ ໂອ້ຍ Ua los mus los yog tias tsis tas tias peb sawv cev ua kev lom zem thiab, ntaus tuj lub ua kev lom zem thiab, pov pob ua kev lom zem thiab, tab sis mas thov caw los leej twg nrog peb los ua kev lom zem ntawm peb lub xub ntiag no lawm ces thov caw tawm plaws los thiab. Thov caw nej Cas Vaj Duab. Nws mas yeej xav kom nws tus txiv lab hauv cas. Au, tham ma das na. Ua. Tas lab. Kis las hib uas. Tab sis mas hais tias yog los hais tias las npoos no ntshe yog lus Nplog thiab na. Ces cov ko.อันนี้มันของเราก่อน Nrog rau tus niam tsev, tawm plaws los rau tom no thiab seb. Nyob li peb tos koj lawm thiab. Yuav muab lub suab koj los es no lawm kom es hais kom cov xiam. Cov peb thim ngas nyob puag pem Pav Tauv los na. Npog thwj kab tib kas lawm. Pais tau, pais tau, pais tau. Lav khib lauj, lav khib lauj na nws. Laub kho rau nyaj, nyaj no nyaj. Npawg Kam na, ani thaj thoj xov daws npaum yam. Kuv paub, kuv paub. Tsis ntshai ib si li os. Cas tau li ntag, tau pais. Niam tij Vaj Duab los yog tus niam ntxawm Vaj Duab, koj yuav los tus tsis los thaum peb hu tus tshiab los koj tus tshiab. Thov txim thiab na, tus niam tij Vaj Duab na. Thwm lawm, thwm lawm, thwm lawm, thwm kas tis kas. Ua, npaum dai, au cov no koj, npaum dai. Pais. Pais. Thwm tau lawm, thwm tau lawm. Npam kiag lawm, phauj cov xoom khun, hau xam khun lawm kom au xam. Xiam lawm twb thau xam. Dai lawm pom cas na. Xwb koj mas os, xub tauj pais los, xub tauj pais ces seb tsis kwv ces tsheb, kwv ces tsheb ha. Nej kwv tsis ua nyob ntawm nej, nyob ntawm nej idea, tub ntswg ces nyob ntawm nej. Tais kab xub. Es koj tuaj txais ces kuv tuaj thaij no ces. Ua, yuav tsum tsis tau swb rau mas. Koj thiab. Txais laib os, txais laib os. Ces swb tso, hle txoj sim tawv. Ab tsi. Yog. Yog lawm los. Ua, ua. Them ua ntej. Rau qhov txais no. Ces peb swb tas li os. Ab txiv, txoj siv tau, txoj siv rau qhov txais li no ne. Kuv tsis paub kawm. Txoj siv tau. Ab txiv, hle ib sab khau, ib sab khau, ib sab khau. Cov maiv, ib sab khau. Txoj siv tau los ib sab khau tau. Lub npau. Ces koj thiab. Yog los. Kuv saib yog, yog kuv saib yog twg. Yog, kuv yeej hais ncaj ncaj xwb. Ces thaj pas, koj tsis mus khaws lub pob los mas. Koj nyob los? Os, nyob los? Os, yog nyob ces kuv tsis pom. Puas nab nyoog los? Yog puas nab nyoog ces kav liam, neb muab neb cov kaus mom rov qab khaws ces lwm ntawd ces rov qab muab rau puas nab ces tsuam. Koj ces tsheb los laib, kab paus los laib, lub moos los laib. Zaum no ces puas nab ces swb kiag xov tooj los tau. Yog ces, ua lub tsho kuv luab, lub tsho kuv luab. Lub tsho kuv lub tiam sis kuv lub tsis muaj khaj ntau mas ces kav liam.